Naghiwat kang Christmas party ang mga empleyado kang gobyerno probinsyal kang nagligad nga Lunes. Dya gintamungan kang mga empleyado kag mga opisyales kang probinsya nga ginapangunahan ni Governor Exequiel Javier. Ginpatigayon man ang pira ka mga parlor games kag mga pa-raffle. Mayor man nga ginbantayan kang mga empleyado ang deklarasyon kang gobernador bahin sa extra bonus, ugaring indi gid dya magtupa kadyang tuig. So today, even if we do not have extra bonuses, even if we do not have extra benefits to take home to our families, probably we can still smile when we look back to our people, thousands of them who do not even have jobs. Medyo naintindihan ko ang sitwasyon kang mga empleyado, no? Kay tungod gani sa aton problema sa PS, wala naton mabaton ang gina-expectar naton nga Pinoy incentives, no? Pero ang makuon ko lang, indi naton pagsilingun dya nga Blue Christmas. Kundi, ang kuon gani sa aton nga provincial administrator, duro pa nga mga Antiqueño ang mas pigado ikumparar sa aton nga mga empleyado. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.